¿Alguna vez has escuchado a la arena cantar? No, no es poesía barata. Es un fenómeno real. Existe un desierto donde las dunas emiten sonidos como si fueran instrumentos musicales. Bienvenido al desierto de Badain-Yaren, en China. Un lugar tan silencioso que cuando suena te pone los pelos de punta. Este desierto está en la región de Mongolia Interior. Tiene algunas de las dunas más altas del planeta, de hasta 500 metros. Y aunque parece un lugar muerto, esconde un fenómeno acústico tan raro que parece sacado de un videojuego. Cuando el viento sopla o alguien desliza los pies por la arena, el desierto canta. Y no cualquier canto. Sonidos profundos, como órganos, zumbidos graves o incluso rugidos de león. ¿Cómo suena y por qué? Científicos han grabado sonidos de hasta 105 decibeles. Eso es casi como estar cerca de un avión al despegar, pero no hay motores. Solo una arena. El fenómeno se llama canto de las dunas, y aunque ha sido estudiado por siglos, aún no hay un consenso claro. Se cree que ocurre cuando los granos de arena, muy secos y uniformes, se deslizan en masa, creando una vibración que se amplifica, como si el desierto tuviera cuerdas vocales invisibles. Los antiguos nómadas decían que era la voz de los dioses del desierto. Otros pensaban que eran espíritus atrapados en la arena, o incluso advertencias de que alguien morirá. Marco Polo mencionó en sus escritos que en estos desiertos se escuchan sonidos extraños, como de demonios, que intentan extraviar a los viajeros. Sí, no da mucha tranquilidad cuando la arena te empieza a hablar. Algunos turistas aseguran que las dunas responden si les hablas fuerte. Otros dicen que el canto varía según la hora del día. Y hay quienes aseguran haber oído algo parecido a cantos de ballena. ¿Arena o Alexa mal calibrada? En un mundo lleno de ruido, hay un lugar donde el silencio es tan puro que hasta la arena decide romperlo de vez en cuando. Quizás sea ciencia, quizás magia, o quizás el planeta solo se está desahogando con una buena nota grave. Así que ya sabes, si alguna vez te pierdes en el desierto y oyes que alguien canta, no te emociones, no es Adele, es la duna. Suscríbete a Pasaporte Mental porque aquí incluso la arena tiene algo que contarte.